Na mi amuhela, balikani ba ba lateha, bana ba sikolo ba ba lateha, mwa puo ya luna ye ya Silozi, kwanu kwa IOL. Mi ki na tuta wa mina wa puo ye, mi kosi ya luna ye ki Diploma in Pre-Junior Primary Education, Mother Tongue Literacy and Development 2. Kona kuli, kona ni bulelanga kuli mu tokomele mabizo a lituto za mina, mi ku zwa fateni hape mu tokomele makodi a mabizo a nto a puo ya mina, kakuli ba bañwi ba cincanisanga kwa ku ñola puo ye. Mi ni ka li bulela hande. Mi ye lu tilo luta fa ki musebezi, yena assignment wa silimo se si taha. Mi mu tokomele, mi libizo la ka fo li ñozwi, mu ka to li bona, ki na Miss A.N. Mwiya, kapa bo Ma Mwiya. Mi ki na ye ni mi shimbile, kapa ye ni mi luta mwa puo ye ya Silozi, ku kala fela lilimo ze peli. Ni silimo se si taha ki na. Kona kuli na mi bulelela hande-nde kuli mu tokomele hande-nde puo ya luna ye ya Silozi. Mi ni sa mi kupa kuli mu kone ku iñolisa ka buñata mwa puo ye, kakuli buñata bwa bana ba sikolo ba fumaneha hahulu mwa Sikuwa, mi Sikuwa seo se ba sa zibi hande. Mu to iñolisa mwa puo ye, kona kuli mu to fumana bunde bwa puo ya habo luna. Sina ni bulezi kale, libizo la ka ki na Mufumahali Mwiya Anna. Kwa hae koo, o koni ku biza fela mutu cwalo, kwanda ku bulela kuli bo Ma Mwiya. Mi nombolo ki 0812021395. Haiba mu bata ku ni lizeza, ku na ni se mu sa utwi mwa musebezi wo o taha wo, wa silimo se si taha, ni bata kuli mu kale ona fa, kakuli na ziba kuli mu filwe kale. Mi bale ba ba bata ku kala ba kale. Heba kuli ni inzi mwa Christmas, mwa kona ku ni lizeza kuli mu kone ku fumana lika haili ha sa li nako, kakuli ba bañwi ba to ñolanga mwa mafelelezo, kona mu bo ñola-ñola lika ze sa utwahali hande. Mi ye ñwi ye ni bata ku mi bulela kikuli, haiba kuli ha mu na libuka, mu kone ku to leka libuka. Libuka za lekiswa kwanu, mi mwa kona ku ya fa senta ya mina kapa kwa fela ko mu inzi, mi senta ya mina yeo i ka lizeza kwanu, mi ha ba ka lizeza kwanu ba ka mi fa libuka zeo, mi mu ka to li leka, za lekiswa. Kakuli ki ba bañata hahulu ba ba ni lizezanga kuli, "Na ha ni na buka, ni sweli fela ona kao ka kendu." Kona kuli ki niti yeo, kakuli ka kendu ba ka fanga kuli ha mu ka fumani kale, mu leke buka cwale mu bale mwateni. Ha ku na ba ba ka fiwa fela buka mahala, kakuli lika ze ki za ku leka, mazazi a mwa ziba niheba mina. Cwale kona ni mi bulelela zeo kuli libuka zi teni kwanu, mu lumele, mu ye fa senta ya mina, ba yo mi fa kuli ki buka ye mañi ye mu lata. Kaufela lituto ze mu sweli li na ni libuka kwanu, za lekiswa. Kona taba ye ne ni bata ku fitisa ku mina. Kakuli ba bañwi ba fonela, "Mu ni eze cwana, mu ni eze cwana. Na ha ni na buka, mwendi mu na ni buka, mu ni lumele yona." Ha ku na mo ni ka mi lumelela buka, kuli ni na ne ni lekile ya ka. Kona kuli muhato wa pili lu ka kala ka za bukanyana ye bizwa mwa Sikuwa kuli ki syllabus. Ha ku na tuto ni tuto, niheba kwa sikolo, ku kala mwa grade 1 ku isa mwa grade 12, kapa ku kala kakai, makosi kaufela, kapa ki kwa UNAM kapa kakai. Ha ku na buka ye si na syllabus. Syllabus ki mo ku na ni lituto kaufela ze mu ka eza silimo seo. Mo ku lutelwa, ka mo mu ka ñola tatubo, ka mo mu ka laitelelwa misebezi ya mina, kona buka yeo, kona mo zi ñozwi. Ha ku na muluti ya kona ku luta fela a si na yona. Niheba mina haiba kuli mu bona kuli mwa i tokwa luli, mu tahe fa senta ya mina, ba ka mi printela yona. Ba ka mi fa yona, mu bone kuli ze lu swanela ku ituta mwa kosi ye ki lika mañi, mwa zi fumana. Mu si ke mu no inanga fela mu si na lika ze swana inge ze. Kuli ha i bona ki Silozi, si bunolo, si bunolo. Kono ha mu to ñola, ha li sa utwahala ze mu ñozi. Kona lu bata ku mi eleza fa kuli, mina batu, mu tahe, mu iñolise ka buñata mwa Silozi, kuli mu kone ku ziba puo ya habo mina. Kaufela niheba mwa NBC mo, banana kaufela ba bulela mwa NBC mo, ki banana ba ne ni lutile fa, inge ni luta fa state. Mi na utwa kuli Silozi sa bona ki Silozi luli. Kona ni mu bulela kuli ki misebezi ye miñata ye batahala mwa Silozi. Fa lu bata batu ba ba ñola libuka, lu bata batu ba ba bulela mwa radio, lu bata batu ba ba zwisa libuka mwa mishobo i sili ni ku i tisa mwa Silozi. Bakeñisa kuli ha ku na ba ba nga Silozi, mu ka kutisa cwañi mushobo mu sa zibi? Kona ni mi bulelela fa kuli mu iñolise ka buñata. Mi muhato wa bubeli u li, sina ha ni bulezi kale pili, ni bata ku mi bulelela ka za buka ya luna ye, mu swanela ku ziba libizo la teni, mina ba ba eza Development 2. Mu swanela ku ziba code ya teni. Mu si ke mu sa ñola fela code ya kosi ye ñwi, kele mu tisa butata. Kona kuli mu swanela ku ziba code ya tuto ya mina ni tuto ya mina. Mi fa lu eza muhato wa bubeli kikuli milibo ya kosi ya luna kikuli mu kone ku ziba ni ku utwisisa mushobo wa habo mina, ili ku bala, ku ñola manzwi ni ze ñwi ze mu kona ku fumana mwateñi. Ki puo ye nde. Na niheba kuli na ona fa mutu wa kona ku ni shimba kuli ni ya kwa America, ha ni na ku yo libala mushobo wa luna. Kona mushobo o ne ni itutile niheba luna. Ni ona mushobo o ni sa eza ni na ni sa u ñola kwa UNAM. Ha ni u siyi. Lu bata ku tusa bana ba bañwi, banana ba bañwi ba ba sa taha. Banana ba bañwi ba ba sa pepiwa. Kona kuli haiba kuli lu kula kuli kaufela luna lu felela mwa Sikuwa, mushobo wa luna ba ka u zusa fateñi. Kona kuli haiba mu bata ku utwa lika kaufela za lipuo, mu ye kwa NIED ko Okahandja, kona ku zi sebeza lika ze kaufela zona. Mi muhato wa bulalu u li, lu kandeke hanyinyani ka za continuous assessment. Kona ni mi bulela kuli lika ze lu tezi fa, kona za musebezi. Assignment. Assignment ki ya butokwa hahulu, imi ha ku na mutu kapa ki kakai kapa ki ma university mañi ko ku si na musebezi. Yona assignment lu biza kuli ki musebezi. Imi haiba kuli ha mu ñoli musebezi, ha ku na mo mu ka kenela mwa tatubo. Nihaiba kuli mu yo kena mwa tatubo, kakuli mabizo a ka bonisa, kakuli ni yo muñwi ni yo muñwi u swana ku ba fa pampili, mutu ya n'a ñozi assignment, ya n'a pasize musebezi wo, kona kuli ki yena ya ka yo ñola tatubo. Haiba ne mu si ka ñola musebezi, ha ku na mo mu ka fumanela niheba timetable ya kuli mu yo ñola tatubo. Lu kala kwa musebezi pili, mu sa pasa fela musebezi, mwa ñola. Imi ku pasa kwateñi, mu kala mwa 50, 51, 52, mane ku yo fita mwa 100. Haiba kuli ha mu fumani 50 ku ya kwahalimu, ha ku na mo mu ka paseza. Kona taba ye ni bata ku mi bulelela fa. Hape ha ku na mo mu ka ezeza. Ha ku na mo mu ka ezeza kuli mu kone ku ñola tatubo haiba ha mu si ka ñola musebezi. Cwale na mi kupa, balikani, mizwale, banyani, bahulwani, kaufela mina, kuli mu tokomele luli. Mu tokomele mushobo wa habo luna, mu nge libuka, mu bale, mu balulule. Kaufela mwale mu sa utwi, mu li lizeze. Kona lu beyanga linombolo za luna fo. Haki kuli mwendi si mwa Silozi, kapa ki tuto mañi, kapa ki tuto mañi ye mu shimbile. Kona lu beyanga linombolo za luna kuli bana ba sikolo ba luna ba tahe ku luna. Bana ba sikolo ba luna ba utwise ze lu bulela. Imi ku pasa, he sa mu ka fumana 50. Nihe ibe tatubo, ibe musebezi. Ha ku na mutu ya ka fumana 40 kuli mu ona fo yo ñola tatubo, ha zi yo zeo. Mu ka ikutela Silozi, inge li Silozi. Hape ona mukwa wa ku eza kuli fokuñwi ha mu to ñola, ha mu talimi, ha mu alaba musebezi wa mina, ha mu talimi linepo. Mu bona kuli linepo ze ni beile ki 20, mina mu ñola tutimana to tubeli. Niheba yena ya laitela kapa ki yena ya pasize bukai, ha ku na mo mu ka ipaseza tatubo, musebezi wo swana onga wo, wa ku ñola tutimana to tubeli. Mu ikataze, mwa musebezi kona mo mu swana ku ikataza. Mutu ha mu to bonela fale, cwale se li tatubo, kona mu bona kuli, oh, kanti fa ne ni ñola hande bati, fa ne nzo fumana bukai, fa ne nzo fumana bukai. Isi ni ku to kala fela pampili, ki siñoliso se si fubelu fela. Mane inge mutu na si na libuka, kapa mutu hape ku buza ha buzi, peto ku iñolela fela kuli a bona ki Silozi, si bunolo. Ha ku na sika se si bunolo mwa lifasi. Sika ni sika, sina ne mu utwile mwa Bible, sika ni sika kwanda ku fufulelwa, kono u si fumana. Eeni, mi muhato wa bune u li, ha lu tahe kwa ku ñola litatubo. Balikani, mizwale, tatubo sina musebezi ni ona, ki ya butokwa hahulu. Imi fa ni beile fela cwalo kuli ha ku na se si li sa butokwa. Kakuli ba bañwi ba bona kuli na ni ñoli musebezi, ni ka yo ñola tatubo. Ba bañwi ba to ñola musebezi, ba pasa hande-nde-nde, kwa tatubo ba sa fumaneha. Kona kuli haiba kuli ha mu ñoli tatubo, kapa ha mu ñoli musebezi fa, ha ku na mo mu ka yo ñolela tatubo. Ende ku zwa fateñi haiba kuli mu pasize musebezi, ha kwa tatubo ha mu yi. Kwanda kuli silimo se si taha hape, mu kutele musebezi. Kona taba ye lu bulela yeo kuli mu tokomele hande-nde lika mo zi inezi. Imi ze ni zi beile fela fa tatubo kapa musebezi ki linepo ki bukai, ki 100 kaufela zona, mi ku pasa tatubo kapa musebezi ki 50, ha ku na mo mu ka paseza haiba mu si ka i fumana 50, kona kuli mu siyezi. Mi hape haisi ku kala sinca. Kona kuli ku kala sinca ku sinya nako, hape ku zwa fateñi, masheleñi a sinyeha. Lu ziba kuli ba bañwi, bashemi ba kana ba lifa mutu inge a siyala, inge a siyala. Mane ba ka buza kuli, mane ki Silozi. Ha ni sona Silozi se, ha lu si utwise. Kanti ha mu na nako ya kuli mu ine, mu bale, ha ku na se sa baliwi. Na ziba na ne lu inzi kwa sikolo ne ba bulela kuli lipalo ha li baliwi. Imi batu ne ba bulela kuli ha li baliwi, ha li baliwi. Fa kona ni to bona kuli ha ku na se sa baliwi. Lipalo ni ona fa lwa li bala hande-nde ona cwana. Kakuli ho sa bali, niheba yale lu biza kuli ki accounting. Ho sa bali, u fumana zero. Ha ku na se si bata ku itukiseza. Kona mu bonanga niheba ku drive limota. Ko sa itukiseza, ha ku na mo ka ku mata fela ona fo se u sweli ku yo drive. Sika ni sika ki ka hanyinyani, hanyinyani, mane mu yo fita fo mu tokwa kuli mu yo fita. Mu si ke mwa swabisisa, mu tahe ka buñata mwa Silozi. Silimo se si taha ni bata ku bona batu ba bañata-ñata ba ba ka ñola mwa puo ya luna. Mu si ke mwa shinja nako, inge mu siyala Sikuwa, inge mu siyala Sikuwa. Kona taba ye ni bata ku mi eleza fa. Mi muhato wa buketalizoho, mulao wa butokwa wa ku mamela. Ze ni zi beile, ni zi beyanga fela fo kuli mu zibe, niheba ha mu ka fita kwa tatubo, mu zibe lika ze swanelo zeo. Linepo ki 100, ni beleka ni nako ki 2 hour, ba bale ba ñola tatubo. Lwa zi bulelanga fela mwateni, lwa zi beelanga fela mwateni kuli banana ba zibelele. Isiñi kuli hesi ona fale ha lu bona kuli sunda ye taha mu ñola tatubo, kona lu ka mi bulelela. Ha lu tokwi cwalo. Lu bata kuli mu zibe lika ze ezwe kaufela. Mu siye mubambo mwahalaa likalulo ze za lipuzo. Mwa bona, kaufela zeo ki lika ze lu bata kuli mu zibe. Mi zeo ze mu ka ipalela mina beñi. Kona mo lu bata ku zibela. And taba ye ni bata ku bulela fa kikuli, ha mu ñola, mu swana ku bona kuli mwa ñola fa pampili ye, ni ku to ñola fa pampili ye. Ha lu lati wa lwa ku ñola kuli haiba pampili i inzi cwana, mwa ñola fa, hape mu to ñola kwatasi kwa. Ha lu lati cwalo. Lu bata kuli ha mu ñozi fa, mu to ñola fa, mwa siya fa, mwa ñola fa, mu to ñola fa, mu to ñola fa, mu to ñola fa. Likepe ni likepe li be ni, puzo ni puzo i be ni likepe la teñi. Mu si ke mwa kopanya-kopanya lika. Ku bonahale bukwala. Kona ze taba ye lu bata ku mi bulelela yeo. Ili muhato wa busilela u li, za butokwa za ku mamela kapa ku itukiseza. Ze ki lika ze mu swanela ku, kona ze mu ka fumana mwa musebezi wa mina. Yona ye lu biza kuli ki assignment. Kona ze mu ka fumana mwa musebezi wa mina. Mi sa pili kikuli ki swanelo ya ticele ku luta matalusi kwa banana ba banyinyani, ku mbweshafaza tuto ya bona. Ki mina bo muluti mu swanela ku luta matalusi. Lu na ni matalusi a mañata. Matalusi a mukwa, matalusi a nako, matalusi a sibaka. Kona kuli haiba kuli ne mu ezize Silozi luli kwa sikolo sa mina, lika ze ha zi na ku ba ze taata. Lu na ni matalusi a nako. Mwanana u swanela ku ziba kuli u taha nako mañi kwa sikolo. Ka 7. Ki litalusi la nako yeo. Ehe, u ina kai? Na ni ina kwa Miyako. Mwanana kele ziba kuli, oh, kanti kwa sikolo, kona ko ba zwa kwa Miyako. Ehe. Cwale wena u yo munde kapa cwañi? Mwanana u ka bulela kuli ni yo munde. Ki mukwa wa hae, kapa wena wa kona ku ñola, na kona ku ñola. U ñola ka ku ankufa, na kona ku ñola ka ku ankufa. Kele mu ziba kuli mwanana yo, mukwa wa hae ki ku ñola ka ku ankufa. Kapa mwanana yo, mukwa wa hae ki ku mata. Mwanana yo, yena sa ziba fela ki bola. Mwanana yo, sa ziba fela ki ku ca. Kaufela zeo, ki yona mikwa ye lu bulela yeo. Mi mwa likolo lu fumananga kuli niheba banana ba banyinyani ka yo taha ni bo mate ni ku to ka ñolisa mwa sitopa sa pili. Mwa 2 weeks fela mwanana ha mu sa mu kona. Kela a cinca, mi ki kanana, ki kanana. Ha mu sa ziba kapa mu nate kapa sikamañi. Ha mu sweli ku bulela ni yena wa bulela. Ha mu bulela kuli a kuze, wa kuza. Ku sa fita fela mizuzu hape ki yena ya bulela. Kona kuli lika ki mukwa wa hae. Kona mwa n'a lutezwi. Kona lika ze za mu bona kuli ha mu bona mutu u to eza sika se si fosahezi, kona mwa n'a lutezwi. Ha ku na mutu ya to kala fela. Ehe, kona kuli butokwa bwa linzwi le ku teeleza. Ticele u swanela ku luta baituti kuli ba be ni zibo ya ku teeleza. Sina mo mu sweli ku ezeza ona fa. Ha ba ka mi fa yona rekodi ye, mina mu ka teeleza. Ku teeleza ki kwa butokwa hahulu mwa bupilo bwa mutu. Kakuli haiba u bata ku ba mutu ya kondile hande, kapa mutu ya na ni zibo ye utwahala hande, kapa ye zibahala hande, ki ku teeleza ku mutu. Mutu ni mutu, kapa ki mwanana, kapa ki yo muhulu, u swanela ku teeleza ku yo muñwi ni yo muñwi. Kakuli mu ka fumana kuli ku teeleza sihulu mwa kilasi, muluti ha sweli ku bulela, mwanana u swanela ku teeleza, kapa banana ba swanela ku teeleza. Imi niheba mina bo muluti, mwanana fa ku nkela a yemisa lizoho ku na sa bata ku bulela, mu mu siye a bulele, mu teeleze ni mina. Isiñi kuli mwanana ha bulela mwa mu kuzisa fela, ina wena wa ni sinyeza nako. Ha mu zibi sa n'a bata ku bulela mwanana yale. Kele mu mu pumela fela. Kona lika ze lu sweli ku bulela ona fa kuli, ku teeleza ki kwa butokwa, ku luta banana ku teeleza. Sihulu mwa nako ya makande yale. Bo muluti ba ba kandekela kakande, banana ba ka teeleza kaufela bona. Kwa mafelelezo bo muluti ba ka buza kapuzo. Kwa ku buza lipuzo kwale kona mo mu ka bonela kuli ya n'a teeleza ki mañi, ya n'a sa teelezi ki mañi. Niheba mina bo muluti haiba ku na ni banana ba sweli ku kandeka kwapili, mu ba file nako ya kuli ba kandeke kwapili, mina mu ka kuza. Ha se mu kuzize, mu ka bona kuli, oh, mwanana yo kanti u ka ba mubuleli yo munde. Mwa bona za bulela fa. Yale wa bulela hande, yo hape wa swaba. Kele mu ziba bana ba sikolo ba mina. Haiba mu bata ku ziba bana ba sikolo ba mina, mu ba fe makande, ba kandeke makande a ba ziba bona pili, mu si ka ba fa a mina. Kona lika ze lu bata ku eza ku bo muluti. Kona lika ze ne mu lu luta ni mina. Niheba ona na ye ni bulela fa, ki luna, ki lika ze ne lu lutilwe ni luna. Ha ni koni ku to ina fela fa, ku to mi puma-puma fela. Ni luna ona seo mo ni sweli ku ezeza, mo ne lu lutela ni luna. Cwale kona lika ze ni bata ku bulela kuli ku teeleza ki kwa butokwa hahulu mwa ku hula kwa mwanana. Ibe mwa ndu, ibe kwa hae, ibe kakai, ibe mwa kilasi, ibe kwa church. Kona mwe mwa bonanga kuli batu ha ba ya kwa church, ha ku na ku eza lilata, ha ku na ya ku bulezi kuli u kuze, kono u ziba kuli ki mulao wa kuli ku kena fela fa munyako mu kuzize. Kona kuli mu ka ba siya ba ba bulela ba bulele, ba ba kutaza ba kutaze. Haiba ku na se mu bata ku buza, mu ka buza. Mu si ke mwa ipulelela fela, mu bona kuli batu ba sweli ku kutaza, mina mwa bulela. Ehe, ku zusa za pili. Ehe, butokwa bwa ku luta ku teeleza, muteelezi yo munde. Mwanana u swanela ku ba muteelezi yo munde. Ku ba muteelezi yo munde ki ko kunde hahulu kuli mwanana u ka ba ni likute, ende u ka hula ni likute. Mwanana ya teeleza kamita u na ni likute. Mwanana ya sa teelezi kamita ha na likute. Mwa i ziba yeo niheba mina. Ki lika ze mu swanela ku luta banana ba mina. Ona fa ni sweli ku bulela, ba bañwi ba bulela kuli, "Ah, zeo na lu ziba kale." Kono ku na ha mu ka fa taha se mu ñola musebezi wa mina, kile mu libala kuli mwa zi ziba kale. Kona lika ze lu bata ku mi bulelela fa kuli mu tokomele luli, mu si ke mwa kutela mwa mulaho, mu zwiseze puo ya luna inge lipuo ze ñwi. Banana ba banyinyani ba tokwa ku susueza kuli ba be ni zibo ya ku teeleza hande, ku ba susueza. Niheba kuli mu kile mu to kena mwa kilasi ye ñwi, haki kuli mwendi esi mwa kilasi ya mina, kono mo mu ka fa mulao wa kuli mu kuze, mu teeleze ze ni bulela. Niheba fa sikolo, mu zamaya-zamaya mwendi ne mu bata ku yo nwa mezi, mu utwa kilasi, ku na ni kilasi, mwendi muluti ha yo mwateni, ba sweli ku eza lilata. Ki mina, ki swanelo ya muluti ni muluti ku zamaya mwa kilasi mwale ku yo ba kuzisa. Muluti ha li fa sikolo, haki kuli mwendi ki muluti fela mwa tuto ya hae. Ki muluti kwa mwanana ni mwanana ya kena fa sikolo. Kapa u mwanana yo ha mu muluti kapa cwañi, ki ku mu fa kelezo ya kuli a no teeleza ku ba bañwi ha ba bulela, kapa teeleze ku bo muluti ha ba bulela. Kakuli mazazi a lu boni kuli se si tisa kuli bana ba sikolo ba luna ba siyale, ha ba teelezi, niheba mwa Sikuwa li teñi ona ze. Mwa Sikuwa ha lu bulela kuli ku teeleza, kona listening ye lu bulela. Ku bulela, kona speaking ye lu bulela. Ku ñola, kona writing ye lu bulela. Ku bulela, kona lu bulezi kale. Eni, ku bala, kona reading ye lu bulela. Kona ze mwa Sikuwa zeo, kona ma skills mwa Sikuwa. Ni mwa Silozi zi teñi ona zeo. Mu swanela ku zi ziba cwalo ni mina. Kakuli ba bañwi ku na ni ba ne ba ni buzize kuli ne ba filwe musebezi mwa Sikuwa. Ha ba zibi ma skills. Se ni ba bulela kuli zona lika ze ni mu bulelelanga ze, mu kene fela mwa Silozi. Zona lika ze za ku eza, ku teeleza, ku bulela, ki mañi, kona ma skills a lu bulela mwa Sikuwa. Se ni ku komoka kuli kanti mane na li ziba. Mwa bona fo. Hape mu piyelezi Sikuwa ze mu sa zibi kiñi? Ha mu kute mwa Silozi, mu to eza Silozi. He, ku zusa za pili kamaiso ya ku ñola ku zwa kwa nzohoto ni ku ya kwahalimu. Kona kuli ye ki ya butokwa hahulu. Mu ka fumana kuli ku na ni banana ba ba sebelisa nzohoto. Mwanana u swanela ku kala ku ñola ku zwa kwa nzohoto ku ya kwa silyo. Isiñi ku zwa kwa silyo ku ya kwa nzohoto. Ha ku na mwanana ya ñola inge a taha kwa. Niha ka sebelisa lizoho le, niha ka sebelisa lizoho le, mwanana u swanela ku ñola ku zwa kwa ku ya kwa. Ki lika ze mu swanela ku luta banana zeo. Kuli banana ba swanela ku bona kuli ha ba ñola, mwanana ni mwanana u swanela ku bona kuli u ñola ku zwa kwa nzohoto ku ya kwa silyo. Lizoho la silyo ki le, la nzohoto ki le. Kono lizoho le li ñola hande-nde-nde ki lona le, kona le li ñola kwa ku yo isa kwa. Hezi bale ba bañwi banana ba ñola ni lizoho le, kona kuli banana ba ba swana inge bao, kono mo ne ba ba siyezi, bo ma bona ne ba ba siyezi. Mu ka fumana kuli mwanana ibo u sa li yo munyinyani, na mu beela buhobe fa, u ñwata kwa, u ñwata kwa. Lizoho la ka bona kuli kona le li bunolo kwa ku fitisa kwa hanu ya hae. Kono la ka akufisa ku twaeza, le mwendi li a liyeha kwa ku tisa kwanu. Kona kuli mwa mu hanisa, angati kuli lizoho le, si ko sebelisa lizoho le, sebelisa lizoho le. Mwanana mu ka fumana kuli ha bona kuli ha mu yo, u kana a lika kuli kanti lizoho le le ba ni hanisa, he kiñi? Ha sa mi bona fela kela a cinca. U ka bona kuli mwendi lizoho le haki lona hande kanti. Lu hanisanga banana kuli lu zwa kuli fokuñwi ha ba na ku ñola hande. Mu ka fumana kuli mwanana ya ñolisa nzohoto, kwa ku ñola, u bata kuli ni mubili kaufela u lobale fa buka. Kakuli ha na ku ñola hande isi ona cwana. Cwale lizoho le wa kona ku ñola mwanana u inzi hande. Mwa bona fo? Kona lika ze mu ka swana ku luta banana, mina bo mu lute ba ka luta banana ba. Kona lika ze ni bulela zeo. Mi ye ñwi kikuli butokwa bo ticele wa sitopa sa bubeli u swanela ku eza ka ku keta makande a ku bala kilasi ya hae. Mwa bona fo? Kona lika ze lu bulela. Mina bo muluti ki mina mu swanela ku bona kuli mwa kilasi ya mina, banana ba mina ba swanela mwa ba ketela makande a utwahala hande. Inge kwa sitopa sa pili, mane lu fa lu kalanga mwa sitopa sa 0 zeo. Kona kuli mina bo muluti ki mina mu swanela ku bona kuli banana ba lu ba ka ba, ki makande mañi a ni ka ba kandekela. Ku na ni tubuka to tuñata-ñata mwa Silozi to tu bizwa Mupahamelo 1, 2, 3. Tubuka twale tuna tunkande to tu shashamuna mubili. Ha ku na mwa ka lobalela mwanana mwa kabuka kale haiba mu ka sweli, mu sweli ku luta banana. Kapa ku na ni makande e mu shimbile mwateni. Banana ba ka ziba makande ale. Tukande twale to tu shashamuna mubili. Insi ni bo muluti ba eza kuli ha ba kandeka, inge ba ne ba kulile kale, kale, kale. Ha ba buleli ka ku ankufa. Kona ha lu mi luta fa, mwa ni bona mo ni sweli ku bulelela. Niheba kuli ku na ni ko ni utwa butuku, ha mu na ku lemuha. Ni ka bulela kuli ni bata kuli mu utwe. Insi ni bo muluti mwa muzamaelo kona o swana, mucelo kona o swana, muinelo kona o swana, mulutelo kona o swana. Kwa ku lieha luli. Ha ku na muluti ya na keni training ya bulela kwa ku londa. Mu swana ku bonisa kuli mu eze kilasi ya mina kuli i utwahale hande. Mi ku zwa kateni ye ñwi kikuli likezo zeo li susueza baituti kuli ba kone ku ba ni takezo ya ku bala ni ku ñola. Mu swana ku bona kuli bana ba sikolo ba mina ba be ni takazo ya ku bala ni ku ñola. Niheba tutanda to tunyinyani, banana ba banyinyani mwa ba luta litaka. Mwa ñola litaka, mi mwa kilasi ya mina ku bonahala kuli mwanana ni mwanana, libizo la hae li ñolwe mwa fa taka fa ku na ni taka ye ñwi A ku to fita fa Z. Banana ni banana, u swana ku bona kuli libizo la hae li beiwa mwa likapeka fo, kapa mwa livea fo, fo ku na ni taka ya hae ya libizo la banana, kapa ki ba babeli, ki Mulela, Mulela 1, Mulela 2, Mulela 3. Mwa vea fo, fo ku na ni M, kuli banana ba zibe kuli libizo la ka li kala ka taka ye. Bale ba ba eza kuli ki libizo la hae ki Simata, mwa beya mwa S kaufela. Bale ba ba eza kuli libizo la bona ki Akayombo, hape bona ba bona cwalo. Banana mu ka bona kuli u sa kena fela u matela fale kona ku na ni libizo la hae. Yale ni yena u sweli ku talima fa libizo la hae. Banana ba sweli ku ituta. Isiñi kuli mu to kena mwa kilasi ya sitopa sa pili, ha ku na se si inzi mwateni, ho talima cwana mane mwendi mwa church ba beyanga maswaniso. Eni. Butokwa bwa ku luta ka ku ikupulela. Ku na ni maluti ba ba eza kuli ki butokwa bwa maluti ba kuli ba lute bana ba bona ka ku ikupulela, bona banana ba swana ku ikupulela bona beñi. Ba kona ku ziba bona beñi. Ku be ni nako ya ku ikupulela. Kona taba ye ni bata ku mi bulelela ye. Ki swanelo ya ticele ku luta ka buikupuleli hande. Ba mo, ki ticele ya na ni maata ale a ku eza kuli, mona cwale mwa ku eza kuli, ku na ni lituto za eza ku eza kuli, ha ku kuli mwendi esi ku talimwa mabuka, kona ni ka yo luta taka ye, kapa kona ni ka yo luta sikamañi. Mwa sebelisa ngana ye mu na ni yona. Niheba lika ze ha lu zi ezanga ze, ha ku kuli mwendi esi na bulela kuli eza cwana, tina fa. Ne lu lutilwe ni luna kuli ee cwalo, kono fa se lu sebelisa lingana za luna kuli fa ni decorate cwana, ha ba ka yo bona ba bone kuli sa bonahala hande-nde-nde. Kona lika ze lu mu luta zeo. Linzila zeo maticele ba sebelisa ha ba nze ba ñola ku tisa cinceho mwa lingambolo za kilasi ya bona. Mwa bona fo? Banana ba swana ku luta lingambolo. Lingambolo ki ku bulelisana, ba bule, mwa bona kuli mina ba babeli mu kandekisane, ni mina ba babeli mu kandekisane. Mwa kilasi ya mane inge ku na ni ka lilata, lilata le linyinyani hanini, mwa ba luta ku ambolisana. Ku na ni ba banana ba eza kuli ku to fita mwa kilasi a sa li ku kuza lili, hesi u ka yo bulela, ka yo bona bo mahe. Cwale niheba mina bo mu luta mu inzi kwa sikolo, ki mina bo mahe. Mu bone kuli Mulela kacenu u si ka bulela. Ha ku bize libizo la hao, ki wena mañi? Ki na Mulela. Ha ki fo kele u bulela. Mu ka fumana kuli kela taba maswe. Kakuli kele mu bulela kuli a bulele. Kona taba ye lu bata ku bulela yeo, ki yona butokwa. Mu swana ku ziba. Imi bunde boo baituti ba fumana ka ku kandeka makande a mande, a tabisa. Mwa bona, banana ba swana ku ba ni, bona banana ba swana ku kandeka. Haki kuli mwendi musali ku kalela ki mina bo muluti mu kandekelezi fela mu nosi. Mu fe banana ni bona ba kandeke makande a swanela. Mi ni bona ba kone ku ituta ku kandeka, ku ituta ku bulela puo. Kakuli banana ba na ku ziba ku bulela puo. Mu ka fumana kuli kwa hae kwale, bana ba luna, ha mu ba bulela kuli ba to kandeka kwapili, fokuñwi ba hana ku hana, kakuli kwa hae ha ku na ya bulela Silozi, ba to si bulela fela mwa kilasi. Kona mu bona kuli ba hana, neba kwa ku bala ba hana. Mi banana ba swanela ku ba ni kutwisiso hande-nde-nde ya puo, ya tuto yale ye ba sweli ku luta. Haiba mu bona kuli banana ha ba si ka i utwa hande puo yale, tuto yale ye ne mu luta zazi leo, mu swanela ku i bona kuli mwa i kutela zazi le liñwi. Kona mu bona kuli ba bulelanga kuli mu si ka kala kale tuto ya lizazi leo, mina bo muluti mu swanela ku kutela tuto yale, mu bone kapa ne ba i utwile. Haiba ne ba si ka i utwa, kona kuli mwa i kutela pili mu si ka eza ye ñwi, kakuli ha ku na ku no luta fela inge ba sa utwi, inge mu yo ya kuti mu bata ku fela mu feza syllabus ye ne ni bulezi fale. Mi ha ku na se ni ka bulela hape hañata, mi ni bata ku mi bulela kuli mu tokomele lipuzo za mina, mu talime linepo ze filwe kwa lipuzo za mina za musebezi wo wa 2018, mi ku zwa fateni mu alabe, mu ikete hande-nde-nde ona nako ye. Haiba mu fumani musebezi wa mina fa, mu kale puzo ni puzo, ku itukiseza, mu ikopanye ni ba bañwi balikani, mu ni lizeze haiba ku na ni butata. Mi litohonolo ze nde, ki buitumelo, ki na bo Mamwiya.